Ciri-ciri orang Indonesia: lihat, suka, beli. Lihat, suka, beli. Lihat, suka, beli. Lihat nih, suka nih, beli. Nah, lihat lagi, suka lagi, beli lagi. Ini belum sempat dipakai, dilihat, suka nih, beli. Nah, udah, pokoknya begitu. Nah, kalau udah kayak gini nih, bingung mau pakai yang mana. Gue yakin bukan gue doang, silakan ngaku dah lu.